Shalom. Selamat hari Minggu mari kita. Parhalado HKPP Jalan Lurah Cimahi. Pasahatu tu sudah ruas. Dohot tamu nomor minggu di Tikion. Horas jala selamat beribadah madi di hita. Suaksoni manang dihamu amanami inanami nadijabu. Na mengikuti secara live streaming. Selamat beribadah madi hamu. Tapuji matu hatta marede mahita sia bukwede nomor 125 ayat sada ayat 2 dohot ayat 3. Mar hite goarni debata ama, doho goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho goarni to di porbadia na tumapalangi doho tanoon, amen. Nunga tibuhian di darohakku Jehovah, ninna ibana do, haholongan saleling nileleng na hubahen maka holongi ho, dibaheni, hutaiti ho mar hite dengan bahasa, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pergogo na sa tudosan, sa ilehon jala patubu ma di hami haporsyaon na sitong, tabay mahaporsyaon nami ganup ari asalam tugu, lehon marihami holong ni roha na sumar pangasi, asa holong roha nami diho doho dirongan nami jolma, lehon dihami pakrimon na mangulu, asa marlas ni roha hami mabahin lomo ni rohami, sayuloi mapangidon nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Tuhan nami, amin.
Mari demahita sia buku de 24 ayat sada dot ayat 5. Tatangihon ma pati ni debata di binggut tasadarion ima pati pau paton dot lapatanna pati pau paton ingot hamu ma pabadiahon ari minggui dinaonom ari ma ulahamu nasa siulaonmu alayang go ari papituhoni ari paradiana ni Jehovah debatam doi dan jadi ho mangula anggo dinasadari i manang anakmu manang berum manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Aidi na onomari do di toppa debata langi do tano, laut do nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni, di bahini do, umbahen na di pasu-pasu debata Jehovah ari paradian nai, jala di parbadiai. Dia do lapatan ni odo ikut dihabari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang tois rohatta diajar nasian hatani debata ikon badiado hatani debata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon ima sahakna atong rak mangidogo mahita lau mangula patik nai ale tuan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahombar tupati mi amen. Mari demaita sebukut de 430 ayat 1 dot ayat 2. Udari
ima dosata tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pergogo naso tu dosan jala ama para siroha. Dang lomoro hamida hamatean ni perdosa. Mula manyan parjahati tu marikod dalanna asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani i ubahin dipangido hami. Saya sudah timatoru-torum asa unang mangonai be tuhami. Saya sesa sudah dosa nami. Asa mengulu hami di bagasan asini roham. Saya pergogoi mahami. Asa mergogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Songonon dohatani Tuhan Jehovah nunga pola hupa sisi akka pangalahosim songon obun jala songon obun manorop akka dosam sai mula mahoto au ai au dosi paluaho hasangapa madi debata nari gijang. Amen. Mari demahita sebuku de nomor 574 ayat 1 dohot ayat 2. Tatangihon ma trupuk epistel di hari mingguon ima siap pesalemen ayat siap 92 mamuka maisian ayat syara sa rodi ayat 4 tajahama marsikah soring ede di hari sabat mamaritahon asini roham manugo nai dohot hasitongan mi borngin nai. Ima sahakna mertua mana tu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Mari demahita sebukuet di nomor 310 ayat 3 dohot ayat 4.
Taha tindak kon maha porsiao tai, songon nahina tindak kon ni dongata saha porsiao di sadok portibion, rak mahita mandok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na satu dosan, na tumapalangi dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman ni tubuhan ni si Maria, na gabe-gabea syaton di porbadia, andora suhabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tu toru na mula mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau simjam kata Jehovah na ipargogo na suatu dosa ni di sima ibana pa imamulak sogot tu tanaon manguhumi halak na mangulu do na mate. Au porsea di tondi porbadia jalarosa da huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia do dihasesani dosa do dihataina mandok mulak mangolu sogot daging ni halak nang mate do dihangoluan nasara suda. Amen. Tapi gema kor inahanna
kor lansia.
Tapi kema titing namasa di huriatta do nanaing pamasaon ni huriatta. Oras marita saluhna. Songon na patakasot tikting namasa ditongan ni huriatta ima di minggu 16 Juni 2024. Ya minggu ta sadarion ima minggu pateluhon dung Trinitatis. Dohot topik minggu mengulu di bagasan haporsiaon dada di bagasan namarnida. Tikting na parjulo 2.1 sermon perhalado. Sermon perhalado pada hari Selasa 18 Juni 2024 masuk pukul 17.00 WIB. Diakonia poin 4.1 iuran desa atau diakoni sosial huria. Pada hari ini Minggu 16 Juni 2024 di dalam setiap ibadah kebaktian gereja kita akan mengumpulkan iuran diakonia. Dana yang terkumpul melalui program tersebut akan digunakan untuk keperluan diakoni sosial gereja kita. Penyerahannya dikumpulkan di depan pintu gereja setelah selesai ibadah. Sekali lagi kami pertegas, penyerahannya dikumpulkan di depan pintu gereja setelah ibadah selesai. Amplop sudah disediakan di depan pintu gereja. Mohon nama dan OEK-nya supaya diisi. Persembahan kedua dikumpulkan di tempat duduk. Pemberitahuan Romawi 5.1 acara penghiburan Manang Mangapuli. Pada hari ini Minggu 16 Juni 2024 setelah ibadah siang, gereja kita akan mengadakan penghiburan Manang Mangapuli yaitu kepada keluarga Nyonya J.A. Saragi, Boru Tambunan yang bertempat di Jalan Kampung Kihapit Barat, RT 02 RW 09 masuk WEK 8. Dimohon kepada jemaat dan parhalado untuk mengikuti acara penghiburan tersebut. 5.2 hasil rapat huria. Rapat huria yang telah dilaksanakan pada hari Minggu yaitu 9 Juni 2024 yang lalu diputuskan untuk melaksanakan pesta untuk dalam mendukung keuangan huria. 5.3 terkena siasat gereja atau RPP. Terhitung mulai hari ini Minggu 16 Juni 2024 bahwa Saudara Albert August Malanton Tampunan dari WEK 7 tidak lagi anggota jemaat HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi karena telah menikah dengan wanita yang berbeda iman atau terkena siasat gereja RPP yaitu pasal 4 ayat 1 huruf L. 5.4 sumbangan. Gereja kita menerima sumbangan 1 buah monitor yaitu dari keluarga Amang R. Hutajulu Inang Dr. S. Buru Silalahi dari WEK 1. 5.5 magang mahasiswa teologia. Gereja kita menerima surat dari 1 yaitu dari Fakultas Teologia UKDW atau Universitas Kristen Duta Wacana Yogyakarta untuk praktek lapangan yaitu 1 orang mahasiswa teologia atas nama Senover Sudiro Purba. Kegiatan praktek lapangan akan dimulai pada hari ini Minggu 16 Juni 2024 sampai dengan 25 Agustus 2024. Surat yang kedua yaitu dari Sekolah Tinggi Teologia atau STT HKBP untuk studi lapangan yaitu atas nama Caroline Angel Boru Sihombing dimulai tanggal 13 Juni sampai dengan 30 Juli 2024. 5.6 libur sermon week dan kategorial. Terhitung mulai tanggal 17 sampai dengan 22 Juni 2024, sermon week dan kategorial diliburkan Manang Macot dikarenakan libur nasional yaitu Idul Adha. Sermon Perhalado tanggal 18 Juni 2024
tetap dilaksanakan. 5.7 kegiatan seksi remaja. Pada hari Selasa 18 Juni 2024 dimulai pukul 9.00 WIB, remaja HKBP Jalan Lura Cimahi akan melaksanakan kebersamaan atau games dengan remaja HKBP Jalan Sisinga Mangaraja Cimahi yang bertempat di Gereja HKBP Jalan Lura Cimahi. 5.8 Pengembalian pilun. Gereja kita telah mengembalikan pinjaman lunak atau pilun yaitu kepada keluarga Y. Luban Raja, Inang Boru Simajuntak, yaitu sebesar 100 juta rupiah. Gereja kita mengucapkan terima kasih kepada keluarga tersebut dan dimohon kepada perhalado dan jemaat untuk segera mencicil atau melunasi tok-tok ribe pilun untuk tahun 2024. Demikian warta gereja kita, Horas Madihita Saluhna. Marede mahita siya bukwed nomor 710 ya syada, mahita papunguhon pilihan syada A dohot syada B. Pertanyaan mahita, damene debatana sumurung sian salhut na roha, ima mangaramoti adata dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhan tay. Amin. Horas madihita salhutna.
Hurian itu hatta nagabe jamita di parminggota di Minggu 16 Juni 2024 tersurat do di 2 Korintus 5 mamuk kami sian ayat 6 1 ayat 10. 2 Korintus 5 mamuk kami sian ayat 6 1 ayat 10. Marsika soring mahita majaha asana pos dorohanami toktong atik pe hubotohami dao hami siat Tuhani saleleng maringanan di bagasa dagingok kami. Alai lampos do rohanami jalalasa do buka siat dagingon laho maringanan di Tuhaning. Sudah mai ayat 10. Manang nadinggan, manang naruan. Ido anggo sahatna. Hamuna akadongan saha porsiaon di bagasan goari Tuhatta Yesus Kristus. Adong sada suku-sukun tuhita di bagasan tikion. Ima tudia do padang situjuon ni ngolum. Kemana sebenarnya sasaran kehidupan kita pada masa kini? Laho mereng turpuk di 2 Korintus 5 ayat 1 10 bahwasanya on masongon sada pakati dakonon ni apostel Paulus na berangkat sian tonga-tonga ni akan masa di bagasan ngoluna. Na berangkat sian hapor siaoni bana songon sahalak apostel na memang tung masai borat situtu. Na memang berangkat sian ulaunna na memang na melelahkan bahkan mempertaruhkan nyawanya dalam memberitakan Injil Kristus di dunia ini. Ia lewati itu semua karena kekuatan iman dalam dirinya. Alani ido ubahin na topik ni mingguta sadarion hamuna akamanami nanami namandokon mangolu di bagasan haporsiaon dada di bagasan namarnida. Hidup karena percaya bukan karena melihat. Lau mangatusi 2 Korintus 5 ayat 1 ayat 10 on arong do sada barita nanang si pasahatokku tuhita. Arong ma sahala guru paborhaton toluhalak sisianna manang na muridna. Mardalan tu sada inganan. Disima dapot nasida ninna sada hadiah nasumalin nasodung hea diida manang ditagam nasida. Alai adong syaratna. Ahama syaratna ima molo dibolus nasida ninna sada kota ikon maradia do nasida disi manang na piga-piga ari. Borhatma sisian ni guruon imana tului nakkiningan dung piga ari mardalan sahat mana sida na tului tu sada kota nama Sairibur tu sada kota yang dijuluki dengan kota perdagangan
Dungi diuji nasida madisi ima kasisiani nakiningan martiga-tiga asa tabba hepeng ni nasida laho bohal di bagasan perdalanan. Ternyata masay gudang pangomongan ni nasida ay tung lakudo tiga-tiga nai. Alay dung sadia leleng dingot nasida ma perdalanan ni nasida naing borhatma alay Roma sahalaksian nasida imana kiningan sahalak sisiani madokon pabuanung ngatung lomo rohana di kotai sayangan non tiga-tiga on so tung kecewa anon aka langgananon ninna dielek madongan nana duai asa diloas ibana tinggal disi. Dungi diuruti dongan nana dua nari ma perdalanani. Dung 3 bulan nasida mardalan saat mamuse na dua itu sada kota. Maradian mana sida disi. Ternyata akan nauli pangisini hutai. Pangisini kota on. Di silau nasida tu pasar diida sahalak muriton ma sahalak parupuan nauli jala masailomo rohana memang ulido parupuani jala boru ni penguasa di kotai dak pola leleng saut manasida marsaripe dilehon si matuana matuibana jabatan natibo jala tinggal nasida di istana. Alay say di paingot dongan na nasadaon ma ima dongan na muriton menang nasisianon ma ibana laho manoruson perdalanan. Alay di dokma buhama bahenokku manadikon inat tanaulion. Ninna namangulion tu sahala nai sisihan. Dungi dilehon tuau, dungi museng dilehon tuau jabatan nama say tibo. Ikon pasidungokku dopei maaf maco. Holakoma manoruson perdalanani. Molo sanga haduan ropea muse tusi ninna laos disima ibana tading. Hola si salakon nama manoruson perdalanani jala di bagasan na ditoroson ibana perdalanani tutuma dapot sado hadiah na luar biasa. Nakiningan na parjolo na tadingi ima tiga-tigana na tading na paduahoni ima pardihuta nauli doh jabatan na tumibo na dapot na di bagasan luati alay molo amata na parpudion ima nakiningan hadiah yang sangat luar biasa na jinalona di ujung ni perdalanan hamuna kadongan ni donanaing paingoton ni turpuko tuhita sadarion songon suku-sukun na parjoloido nakiningan tasukun tuhita di bagasan tikyon ahado sasaran ninggoluta di bagasan tikyon alana di paturu turpukodo tuhita bahwa sasitong na ia padak sitijuon di akana porsea di Yesus Kristus ima ayat na parjoloima molo didokon nakiningan di 2 Korintus 5 ayat na parjulo didokon songonon ayod do huboto hami dinatanggal bagas parlape-lapean nami nasian tanaon adong ma dihami inganan nasian debata bagas naso pinauli ni tangan namian salileng nilileng na di banua gicang lapatan na ahado sasaran ningoluta di bagasan tikion. Berarti marhite pengamatata di 2 Korintus 5 ayat sada
bahwa sasitongna ia arah doho tujuan ni ngoluta ikon nakiningan di ayat sadaido ima surgo si sambulon ni todita. Nama do tamuna kainang di patorang apostel Paulus do tuhuria Korintus pabua nalau salpudo sasitong na portibion na digobaro na kininga di ayat sadai ima bagas parlape-lapean. Aro maksud na parlape-lapean. Haro tabege parlape-lapean. Jarang tabege parlape-lapean. I parlape-lapean doha laki marminggu ninna. Ahado parlape-lapean on. Inganan sementara. Jadi nadi maksud ni Apostel Paulus molo didokon parlape-lapean tang hot saleleng ni lelengna. Jala songonido nang hitape di tonga-tonga ni portibion. Tang hot hita saleleng ni lelengna di portibion. Tanggal doi haduan. Tanggal do saluhutna na adong dihita. Dan adong nahot di tonga-tonga ni portibion. Alay anggo nahot ima surgo hasonangan di sima hita rapon Tuhan Yesus. Nah itu maksudna nakiningan na sohot di tonga-tonga ni portibion di gobaron Apostel Paulus dui songon parlape-lapean ya. Jadi na taingani di bagasa tikyon parlape-lapean dui. Jala molo adong pedihita arta, molo adong pedihita mammon, manang molo adong pedihita si humisik di bagasa tikyon, ingot ma parlape-lapean dui. Persatokina dui sementara sajo dui ale adong do naga besada pakirimo ta menurut Apostel Paulus di bagasan turpuk imana kiningan di bidulima ayat sadai ia nagabe padang si tujuota ima surgo si sambulon ni todita baru nak kiningan di berek kamu kondisi murid sada 2i molo kondisi murid yang ketiga kan di Torson Ibana do. Ale yang kondisi murid pertama dan saat Ibana tu pandang si tujuan neng tarelai-lai mana di tonga-tonga ni aka portibion aka na tadokon ima aka nauli nadenggan songoni nang murid na paduahon. Ale yang murid na patuluhon ni nakiningan dia tetap eksis dan dia tetap berangkat dengan hadiah yang sudah dinyatakan oleh gurunya kepadanya. Lapatan nahira songoni mahita di bagasan tikion menurut Apostel Paulus nang pesipata say akka tabulus galubang ningoluta di tonga-tonga ni portibion alay ingot ma dada nagabe ujung ni perdalanata di portibion. Tetapi kita harus meyakini bahwa Tuhan tetap menyertai, Tuhan tetap mendampingi kita saat kita tu padang si tujuotai imarapon Tuhan ta Yesus Kristus di surgo hasonangani. Hamuna kamang do tamuna kainang jalalau sidora edeta di buku Ede 522 yate. Surgoi sambulo tadoi dang adong besi ayon disi nama muji totong na disi pinaluan itu hatai sudejo hitai surgoi surgoi dang adong besi ayon disi surgoi
dangadong bed si ayon disi. Namang do tamu na kainang mangihuton edeta di buku ede 522 nak kiningan di dokodo disi molo di surgo ini na dang adong be si ayon disi. Dang adong be berarti penderitaan. Dang adong be berarti arsak. Dang adong be disi holso. Dang adong be disi memang namar dongat tubuh. Alai ta coba majolo tapilah di tonga-tonga ni portibion. Arong do tahe arsa di tonga-tonga ni portibion. Arong do tahe persahito di tonga-tonga ni portibion. Iya. Arong do tahe kecemasan di tonga-tonga ni portibion. Alai di dokod di bolo di surgo ini na dang adong be si ayon disi. Dangadong bedisi nasay holan malesek-lesek. Dangadong bedisi nasay malisik-lisik. Dangadong benina begeot tadisi nasay malasak-lasak. Dangadong benina disi begeot nasay malopok-lopok. Dangadong benina disi nasay malapak-lapak. Bayi magobaran ni surgo dah. So nahiarap kita tu surgo kan? Alay, yaitu gambaran kita mengimani ende kita enggak buku ende 522 itu. Hiratar songonima gobaranna. Nah hamuna kamangdo tamuna kainang. Bohama hita di bagasan partikian nalam majuon. Mal situtudo nuang jolma porsea molo so di ida. Kadak taboto do pesa sitong na sungo dia do surgoi. Alay di bagasa tekyon, di bagasan na lamajuon, maul situtudo nina jolma porsea moloso di ida. Aha nama dipake? Logika nama dipangasaon. Jala saya pengen bukti empiris na dilului jolma patuduhon na tutu adong manang membuktikan keberadaan. Dangadong naboy patuduho di dia bagas naso pinaulini tangan namian saliling-liling nai. Alay hahado na tahapor siya disi. Hapor siap bahwa pada waktunya Tuhan akan memberikan kepada kita kemah keabadian. Kalau kemah yang kita tempati pada saat ini adalah kemah yang bersifat sementara, tapi menurut firman Tuhan hari ini ya kalau kita percaya bahwa sudah ada dibangun Tuhan dan diperuntukkan Tuhan kepada orang yang percaya kepadanya itu ada kemah yang disebut dengan kemah keabadian. Ayat 3 maberengotai imana kiningan ayat pitui. Ai di bagasan hapursiao dohami dada dope di bagasan namar nida. Kadak tabereng dope surgo. Alay porsia do hita adok surgo, biado akama nami lansia. Porsia do hamu adok surgo, manang na ngadibere kamu surgoi, ngadibere kamu surgo. Ha porse, saksikan ayat 7 itu seperti yang dikatakan oleh Rasul Paulus. Ai di bagasan ha porsiaud dohami dada dope di bagasan namar nida. Kita percaya dengan apa yang kita tidak lihat. Saunari kajol maon toy mahana sopadok dokono ni parjami tai hayalat doi ninna. Asadong do nagabi bahan caritana ninna. Ya kalau memang logika dipakainya untuk
memahami firman Tuhan, memang tidak nyambung firman Tuhan pada hari ini kepada kita. Alai molo hapor siau doson na di dokoni Apostel Paulus di bagasan hapor siau do hami porsiada di bagasan namarnida, kita akan nyambung dengan firman Tuhan hari ini. Alanido hamuna kadongan molotung marsak pehita nuaeng mengangguk jala marsi taonan alani ragam persuruan ikon naso jadi moleng hapor siauta jala naso jadi hita madele alani akana masa namaragam di tonga-tongani hita di tikyon molotung masa pe akana masa molotung masa pe aka arsak molotung masa pe aka parsoryota di bagasa tikyon anggap mai napatang hapor siaunmu. Anggap mai nanang mabaik kita naik kelas. Molo neng masuk yana kota manang pahupota manang poparata tu perguruan tinggi negeri. Behado di patupa perguruan tinggi negeri tu tonga-tonga di sidang. Uji dah asal masuk atong dah. Dah asal nang masuk tu SMA sada Cimahyun dah. Manang tu SMA 2 Cimahyun. Dah asal masuk dah tu ITB, manang na tu UGM, manang na tu Universitas di Ponegoro ate. Anong dosa ada proses di ima ujian sakit enggak kalau kita memasuki ITB dulu sebelum kita menghadapi ujian itu. Baikon persiapan mental, baikon adong parbinotoan, baikon adong ikon adong ibana semangat, asabu ibana masuk contoh na tu unpad, songonima nang hita, buado hita na asabu hita naik kelas, beberati kon adong do nang dihita ujian. Jadi unang pitor madele hita moloro ujian. Hadapi aja. Ay toringot ay napatang hapor siyaw kudui asa gabi naik kelas aw. Unang pitor madele, unang itor mangirput, unang pitor sorotu gareja, unang itor sorotu sermon. Jadi menurut Paulus pada saat ini molotung huado pipe akasi tauno lamar berita nauli nalau patang hapor siau kudui nanaing panakokon audo itu kelas berikutnya ikut songonima nang hita di bagasan tikyon alani hamuna kamang dot amuna kainang pay masat hita tu bagas naso pinaulini tangan namian saliling-niling nai ahama siulaota di bagasan partikyanon. Molo Apostel Paulus di dokonibana do di ayat sia alani huhut tajah majolo ayat sia amang do tamunak kainang imanak kininga di bidulima ayat sia tajah salinay alani huhut hurikoti hami nang halomoan ni rohana hami manang naung 1 sabulo manang di pardalanan dope. Bohama asa halomoan ni rohani debatahita. Alusna tapatu pama nama bahen las ni rohani debata. Alusna dang lomo rohani tuhatai molo saimian hita di bagasan hadagingon. Alai lomodo rohani tuhatai molo tabahin akka ulaun nadingdan jala merdame-dame hita di tonga-tonga ni akka keluarga di tonga-tonga ni persaripeon di tonga-tonga ni akka huria ido asa boha asa gabe halomoan rohani debata hita ise hita na solomo rohana halomoan rohani debata martudu. Berarti
halo mo rohani de batado sudici ruas ici bahe jala lurau date. Amin. Buktikan nanti tanggal 30 Juni. Siap? Tahun sending 30 Juni tabuktihon may. Halo mo rohani de batado au di bagasan tikyon. Buktikan tanggal 30 Juni. Ala tahun sending hita di tanggal 30 Juni tahun parbarita naulion jala diajak do hita disi asa gabe halomoar rohani debata nunga saras 25 tahun sending HKBP jala di bagasan na saras 25 tahun sending HKBP ba memang arong do pasang surut ni sending HKBP satu bagasa tikyon arong datok pergumulan na disida dang sepitor lurus perdalanan ni sending. Jadi hita pe di bagasa tikyon molo memang gabe halomoan rohani debatado hita tabuktihon may marhiti tanggal 30 Juni 2024. Isi tayo nama kasuton? Lansia top ni Muhammad tong. Lansia top do halakon punguan lansia ni huriat taate. Jadi lansia do nagabe hasuhuton di tanggal 30 Juni 2024. Badanglah surat tadi si akai na Gloria, akai na Gracia, ina Deborah, seksi perempuan dot akakur ama nasing dot na poso bulung, na tuat tapatu jolo di tahun sending 2024 ima di tanggal 30 Juni. Barong do nagabe si putih kasyani, haruna tua nami. Rade nasida gabe bolahan amat lam hami maaka seksi perempuan alay maklum mahamuati manginang lansia bere kamu maniaka na koneng-konengon baju na koneng-konengon ala namang gobbar na kiningan nasida lao festival kor distrik jadi sepakat mahami toy ma lansia majolo tabain nagabe panitia puncak tahun sending 2024. Alani itong doy ko tanya kono tatong nasida. Ngalu jahalakon na margurede. Ya. Ngalu jahalakon hubereng-bereng kami do halakon na marede kana marbaju kuningon dot na marbaju nasing ate na mungkin dang sude seragam nasida. Ngalu jatok kalakon alana 2 hari sa minggu iporo suara na ya bago narako garo dak sanggup narok kalay kay naton ba las dorohana maddohoti festival sa perempuan distrik 2024 to distrik Saplalu tonggo ikut tanya konota nasida asaboha bananggo pala juara sada to kamu na amin unang juara tulu nang cita-cita kamu juara tulu unang cita-cita kamu juara sada ikonido bamolo nang gue juara sada wabay no juara 2 taho jadi ko cita-cita hono muna do juara sada harulan siani bulahan amak belum amima itorsoni do hono muna jadi ko boy do hamuna mangalehon las niroha tong tu akan tua tahun haruna sida bulahan amak tahun sending di tanggal 30 Juni 2024. Buat kamu mamu saing berita naulikan tanggal 3 tahamu na festivale. Bulan Juli do halakon memang. Ya, nomor 10 musing ngatong nomor. Nomor 10 nomor urutan na danggabe nomor 10 hajuaraon na. Nomor 10 halakon. Jadi ikon tanya kono tado nasida jala akan atu tapi tenang ikon tanya konot tado ala nasida bolahan amak di tanggal 30 Juni 2024 ton atong di bagasa turpukon taha porsiay mahatani tu hatta jala tabay makanauli nadenggan ala memang molo nauli nadenggan tapa taulahon di bagasan tikyon ahado alusna di ayat 10i di 2 Korintus 5 ayat 10 di dokodo aikon gabe patarbedo hita saluhut dasogo di jolo ni habangsa paruhuman ni Kristus
asa di jalobe hobar tuna niulani tagan di pardagingon manang nadenggan manang naro atong taulahon ma aka nadenggan di tonga-tonga ni pertibion ay adong do paruhuman ni Kristus jala adorak sosahat titatusi diajar hodo tuhita ulahon ma aka ulahon nadenggan tagan mian hita di tonga-tonga ni pertibion. Amen. Martangyang mahita moliate mahupasat tami tuhali Tuhan di bagasan tikion nungabe hubege hami hatam nabadiy na manarias soto hami asa toktong hami ali Tuhan makaporsyai bahwa adong dosada pakrimon na mangolo na dipasahat mo to hami nang peso hubereng hami marhite si malolong nami alay marhite haporsyaw do hami laho mabotoi laho makalasoni alanili Tuhan di bagasa tikyon say pasu-pasu mangulu nami di tonga-tonga ni portibion jala nang pesipata ikon huadupi hami hamaolon alay songon sada manaikon kelas nami doi ali Tuhan marhite ujian asalam tang hami ali Tuhan laho naik kelas tu peringkat selanjutnya di bagasa tikyon ali Tuhan hutangnya ko kami do nang akar ruas di huriam na tongon na hurang hipas pamatang na ali Tuhan nunga tutumulak inang nyonya si tua tabunan boru si pahutar jalalas di bagasa tikyon pemulihan ma inanamion pargugoy ibana jala toktong ali Tuhan leho di ibana habisukon laho madalani ngoluna dope tujuluan dari mauliate nunga malu be inanami di bagasa tikion songoni male Tuhan nang amang opu Patrick Silitonga songoni manang Rahel boru pajaitan songoni manang inang nyonya si Topul boru si pahutar songoni manang inang nyonya si Manukalit boru sinaga songoni manang inang nyonya si Dabuke boru silalahi asir roham ali Tuhan tu bagasa tangamu ma hu pasat tami akarwas nami ali Tuhan molotung adong na so hubilangi hami dope ditikyon akarwasmu na marsait homa ali Tuhan na pamalupon akarwasmu na di bagasan parsahiton manang di bagasan pemulihan asa toktong ho na mampargogoyhon na sida jalaboy tutu mangula akasiulaon na dope na sida hutangnya ko kami do sada barita na masay uli di bagasa tikyon ali Tuhan Allah di ujian na salpu ima di penerimaan sekolah tinggi teologi HKBP monang do sahalak boru ni huriam ali Tuhan ima si Eliana boru siringo-ringo ali Tuhan horo mamilit ibana naing naposom na naing marsiajar di parsamean STT HKBP pematang siantar jala las dorohanami nang akayanakon nami nang poparan nami pe nalulus tu perguruan tinggi negeri di bagasa tikyon tu bagasa tangan memapasat tamina sida asahoma nama parbisuki akka poparan nami na melanjutkan studi baik di perguruan tinggi negeri bahkan di perguruan tinggi swasta pe ali Tuhan asahoma nama masu-masu jalahoma nama ngaleon hapistaran dohot habisukon di tonga-tonga ni nasida ali Tuhan las di bagasa tikyon martangyang dohami ima di pangapulion naneng patupaon ni huriam ima tu keluarga nyonya je asaragi boru tambunan say homa na mga puli keluargaon ali Tuhan
asa margugon ng inang borutambunan tuciloan yariaon rap dohot poparanna say pasu-pasu ma pelayanan nami ima barita na mga puli hami di bagasan tikyon hutangnya ko kami do nang amang situa sianipar inang borsirait na naing berencana na sida borhat tu Papua ali Tuhan ima nanaing mga dupi ulaw ni ianako ni nasida ima si Arga siani pardohot nanaing parumay ni nasida di Papua homa ali Tuhan na patuluson pardalanan ni nasida dinahuboto hami rencana ni nasida nang borhat tu Papua say homa na madjulwani pesawat ni nasida asaboy sahat tu Papua doh denggan jalaboy diadupi nasida akka ulaun nanang si pamasaon di Papua ale Tuhan di bagas sa tikyon akka pilihan namin ng hupasat tami baik tu huria tu pembangunan say homa na mamasu-masui saluhuna songoni ng ruas mo na marulang tahun ali Tuhan say homa na mga leon gadyang ni umur jala pasu-pasu ng ulaw ni nasida songoni ng ulang tahun pernikahan di bagasan minggu-minggon say homa na manabay dami na sumurong dito nga tonga ni keluarga jala tabay akasilas ni roha di akaruas na marulang tahun pernikahan di minggu-mingguon masay gudang do pinanang si Panginoon nami alay di botohodo salu na ahana solot di bagasa roha nami mga saon guarda namo Jesus Kristus martangya kami tuho amen. Marede mahita siyan buku Ede 730 ayat sada di bangku mahita papungupelean jala moloneng pasahat ton iuran des hahitan non habis mulak ibadah man non tapasahat tu luar marede mahita. Ayat tulu Jong-jong mahita saluna
Tatangyakon ma peleata tu ado pani debata. Ali debata amanami na di Banua Gicang horo haroruan ni salud silulun na ding gandot na solibasa na maliutus. Hupasa tami masyan nandilihon mi tu hami pilan nami tuho. Say jala may gabi uap na husus ti cholom. Paso-paso may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilianon. Pati bulhon harajon mo dito nga ni huriam. Doho di portibion. Buhay maruhanami marhite tito dim. Asalam tadahami gudang ni silolon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana Ali amanami na di Banua Gicang sa piror badia maguarmo sa Roma harajaon mo sa isaut malomo ni Roham di Banua Tongon songon na di Banua Gicang lehon matuhami sa darion hangoluan siapari se sama dosa nami songon panesan ami di dosa ni dungan na mardo sa tuhami una kami tugetu pangujunan palua mahami sian pangago bulak mahamudi bagasad dami calo hamuma pasu-pasu sian debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi maruhana midaho di dopako Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaur madamena tu todim amin. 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 Hora selamat hari Minggu madita saluna.